nanglitum kelang bom lake nanglitum Karbi Aron Barim YouTube channel along pensi nanglitum lang pon bomlo. Lasi la aron atang kadokave do-an sitame lapu atum abangke kacharkli vek atum lo. Sonjoy Phangcho pu alangli men abangke la. Non Karbi arat nihang nijang niret mitur kedo-an a-Karbi sitame lang pronglo. Si non saru sarhang atum along pen bisar nim rokom kejapon lin mate labangso ameipi kapachun ponji aphan dak penang an kethe keding man pen kedo atum nangchetongdun do, akehai Ruby Kumar Phangcho sitame ladak methang hem nokhum isi lapen don kachinghon pen nangchetongdun do, lason thaksi rong asar mate ke Karbi Kurusar Chingrum Amei, ameiphu akehai Dhonsing Teron Pongsi sitame nangchetongdun do. Lasi non nanglitum aphan nangpaklang ponlo lake nim rokom mate bisar keron thek mate labangso bisar keron atum aphan nangpaklang ponlo. Ahok lo pini nelitum ke dak ke Nokbari alongri. Nokbari alongri, amatsi Nokbari alongri arlo ke nelitum ke Habibang throk do. Habibang throk pen pini ke avan kalan api abik hidong abang ke apor avedet alam pensi nelitum rong asar si Habe avan kalan apilo pu alangli. Hello kong Habe avan kalan apilo alangli ke amen ta pu nangkoklo Joyram Ronghang Kangbura si pini Nokbari alongri Habe kong avan kalan apilo. Lasi nelitum dak Nokbari alongri ke isi aron ako ahut ke Habe banghini seta aphi abang ke bang throk nangpleng chenlo. Lasi Ronghang Habe kethe abang ke angthunlo Ronghang Habe kethe. Oh, hapu alangli Kangbura si pini avan palan apilo lapen Dera Habe kethe abang ke hapu Kangbura Engleng lo. Alanglilo lapen Rong Acho Habe Riso abang ke pu alangli Inghi Kangbura thakthak, Pulok Inghi. Lapen ke Ronghang Habe Riso ako dolang, labang ke pu Engleng Kangbura hai, Sarmen Engleng lo alangli ke. Lapen pen pu alangli ke Chinthong Kangbura dak Arnam Teplong area si dolo lake Dera Habe Riso lo. Lasi neli ako Habe bang throk angbong pen nelitum dak Nokbari alongri along abang ke ako Halikmi Longramsa Longki Saranjang pu angthun do amatsi neli abang ke longri asar pulo, neli men ke Sing Terang. Lake ako Longki Saranjang avan lo neli pini kalan api abang ke. Amatsi arokom ta neli si chulo. Dak nelitum Nokbari Sar Habe Amei aru Langmepi area abang ke dak Arnam Teplong pen dak lo pen ha Langmepi amnam an abang ke neli si laso arpu solai nangkok. Lapu helo nelitum kecho kejun aron abang ke. Te la non nanglitum laso chojun chokru along tame lason kabisar pon aron do, lason ke nim pen kaprek rokom pu kepon do. Tangte laso rokom kepon along nanglitum mane la hako Arnam kethe kachor picheng beto rokom kechodun kepangcheng ma mate komantu ahut pensi laso Habe atum rokom kechodun kechenglo labang? Labang ke akaprek alongri along abang neli chinine. Seta dak nelitum Nokbari alongri along abang ke Arnam kethe karkli cheng ahut pen le nelitum halaso apor pen le nelitum arokom ke kechodun long kali, athe nelitum ke longri kre hini pen ta nelitum dak Dera Nokbari helo Habe ke kedengdun der neilo. Anpar abang Habipi, Umlarong, Ronghan, Umahar Apati lapen Kiling. La abang nelitum aphrangsi abang Habe khailo, nelitum abang lo dak ke Habe dengde pusi achom asar. Lasi Nokbari aso achom therep pu nelitum di pu long abang ke. Halaso ahut abang longri krehini Habe je dothai ta nelitum dak Nokbari alongri ke. Rong asar atumsi solailo, pirthe bisar kidar kecho kejun anta nelitum laso aphrang ahut ke nelitum la rong asar atumsi pu solai bomlo. Lasi Habe nangchothu, Habe dengdun nangkoklo, longri krehini atum ta abang Habe aret dopetlo, amatsi Habe aret nangpangni sar nelitum dak Nokbari alongri Habe kedeng cheng la Kitokbi Kutiso atumsi Habe nangthip aphranglo, halaso apor pensi nelitum bisar kidar dak pangnilo. Te nangtum abang kang along sar bang thomkep angbong pen ason akong a-Habe lapuson kedo ma, non amat thibom lason do ma? Dak nelitum la Langmepi aro along abang ke Habe pu abang nelitum thidundedetlo, ade la nelitum la Nokbari alongri angkang along kithivek Habe bang throk do, halatum abangsi nelitum ningkan isi pen batai hini batai thom latum aphan thivek damvek Habe atum abang nelitum dak chukijun chang. Changlo tangte te, kurang. Bang hola KYF along akam. Video nangselam pilonglo phu. Palang nang pulo kadokave Karbi arat ta ho. Non nangtum aphan nangpaklang ponji ke sodak dak Nihu ahamren. Non ponbomlo Nihu ahamren. Ene Nihu ahamren lele aphrang aphrang. Ok arap. Lake langthe, jo langthe amang ketok langme-o di. Oh, hako ahut klengdun pe, klengdun klesarpo atum jiri dam apotlo, ingjir alo atum. Oh, ingjir alo atum. Anpar lake ok araplo. Non malomso te ok akeng nangvek sar po dak ho. Oh. Non nangtum thekpon longbom lake Karbi Aron Barim YouTube channel abang pi labangso alam arjan mate aphurkimo keklem pon along pensi nangtum kurupo along pensi langpon longbomlo. Ladak nangtum aphan nangpaklang ponji abang ke ilitum methang Karbi atum kachorkli kechiphi-o aron atang ahut manteng kachipi Nihu ahamren. Mane kopi aphansi Nihu ahamren pulo, lake Nihu atum kedo aboha aphansi, ong Nihu pu aphanlo Nihu. Pulo tangte ong aphansi kipulo ong Nihu. Don barim hako pen ingchin adon arlong adon pu lason aphansi kipudamlo. Si dak sareng eng saruru atum do, lasi ili nangtum aphan dak inut sareng saru aphan chepachini ingtunglo. Ili Sumsiso Karbi kachorkli chophi-o mate aron barim atum. Barithe bari-e mate chojun choku pusi kipu. Labangso ase Karbi ahut kopipi ase si kepon ma lahai nangpaklang ponji aphansi pini neli ladak Arnam Teplong alongri along nanghumridunlo. Lasi ladak amen kepaklang pon ateng neli nangtum aphan klardak pen nangpachini ponpo. Lake Lamki pulo. Laso aphi abang ke Hemphu pulo. Hemphu along ponji abang ke Hemphu Mukrang Tira Sinja pu ponpo. Laso along abang ke phisar lapen langtung. Lake hako phisar phusar angthun pensi nangarkli bom vangbomlo. Lapen ladak ke Sining Recho Arnam mate Bophongpi. Lasi lake Bophongpi Arnam lo. Nangtum kelangbom Karbi arat kedo-an Sumsiso Karbi Aron Barim chorkli chophi-o arat kedo-an. La non ove kimi atum an aphan ta pachini peme nang, lake ilitum Karbi Aron Barim mate ilitum Honghari adhorom aron kekroi Arnam iklo. Lake ilitum ahi-i pusi pulo, lake birne pulo, lake arni pulo. Lapen labang ke ampartok, lapen halabang ke harata. Lasi la kadokave kachinithuji aphan neli sarsar atum along pen bidi sore en ponpo, late bidi sore arju ponpo. Labangso Arnam koson pensi nangkeplang, labangso Arnam koson pensi nangkephi, Karbi akhei along kosonsi kevang, lapen kopi koson pensi ladak kethok kejir lason ma, tame nangtum aphan nangpaklang ponji aphansi neli chesiklo. Non nanglitum kelangbom lake nangtum Karbi Aron Barim YouTube channel along pensi nangtum langponbomlo. Lasi la aron atang kado. Jongsi do thipseng isi masi unji nangkhamkhe. Netum anong me kimi seng chethe ta kaphere, nangtum khei asong japo, nangtum khei anam mepo. Loti kachelo ra thekthe, huri bohong jo parni chojak ong netum pini. Mumang klarkle kejadi. Khei kachinghon khei apharman do nangseng isi, iliso Karbi. Pini nanglitum la karkli abang ke kopi achor abang? Thangramphi. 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 Koson pensi labangso arnam nang kelong kecheng lapen kosonsi keplang lapen kosonsi kephilo laso abang than. So, itum ke Thangramphi so achor ke itum ke, halo. Ako ahut, ako ahut jangreso tum to, mane, aja aphi jebe pilo. Han churi damlo. Han churi damlo. Lu damlo, han damlo. Rong si sa pema atum abang ke, ye ni ye to sa pi akreng ma han churi pi abang ke, aphi si dun mandetlo. Han ta phudunde, lu ta phudunde. Amat hala laso lu ko jala po, laso abang lut hang konglo, ma laso ma rong si sor aphan pon along damlo, si, laso aphan, laso aphan damlo, masi laso aphan, lu aphan damlo, mas hang kong. Amatsi lasi aphi si kecholon la. Aphi si cholon la, masi vandetlo. Arong si sor aphan terwa damlo, lut jok ikong khe, moyam. Jok jok khe. Jok khe po, haja ta ni chupareng po. Ma, chubang pulo. La jok ta sut ta le, tarpi la. Nang, cholon na dadu. Cholon na dadu, ma cholon na bomlo, cholon na bomlo. Chelo dinglo, jalo. Lasi, lake, dewe, lu yang su, we, lu long si long si, lu yang su. Thangramphi ajo. Kana plak lagi. Thangramphi. Te laso along pen non kopi aphansi lapu nang than ring no. Te la kopi aphansi lam kipon nangkoklo. Karbi akhei atum kopi aphansi la chor pivek atum pi aphansi la lam kipon nangkoklo abang. Lam kipon lake, suman atum, okjor lam kijutin abang doi. Okhu lam kijutin abang doi. Lasi, lake okjor lam ki, omi lam ki, tu, lasi, okhu lam ki, okong lam ki, la lam kipon ko. Te la Hemphu abang, Hemphu Mukrang Kira Sinja dak ketheklong jo, adovan ateng kote, ya la pi aphansi Hemphu abang pon nangkoklo. Hemphu ke latum ke Hemphu. Hemphu ke latum kaphe kim abang. Itum man na duli na thanglin, dak dun nangpo, thang nangpo. Lasi itum man, lasi na kimlin abang Hemphu pina. Te la, te phisar ta ho langtung ta ho lahai abang, pi aphansi kepon lon te la abang. La. La, sar abang ke pulo, itum tirim de tiram. Tirim, tirim ha. Tiram. Mate lake sok sang. Or kechan ba. Or kechan ba. La phisar phusar pulo, la langtung pulo, te la abang ke bophongpi pulo, la bophongpi bonimpi, la sining recho, la longre recho, kosonsi keplanglo, la abang ke. Sining recho plang mo pela, ajang recho bomlo. La ke la recho mandetlo. Plang ajang recho lo. Si anam abang ke. Apun chok ta si, la ke recho mandetlo. Te laso along kethok kejir aphan, pipilo dak en ke, pine bo ma mate room ma kipi mate koson kopilo dak kethok kejir. Nang ke ju, luru lo. Luru lo. Dei. Tak lo. Jumoton lo. Dei. La, lake, anam the kapleng lo. Kapleng. La, longle kapleng, la, thesong kapleng. The. La, jumoton lo. Te laso abang sining recho pen longle recho pu. Oh, la, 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 la. Lasi pulo di. Te laso along pen nang, non nangthan pon tha la ahi pu, pi aphansi pulo. Ahi mende. Lake laso ajang so ke lana cheng abang lo. La, lake lana cheng abang. Lana cheng abang. Pu pen la, hang dam abang lo. Oh, dak phara phinu pensi lo. Oh. Oh, la, la. Te laso birne pu abang ke lake? Birne abang ke lake pi tiri po tiri son. Oh, pi lake tiri po. Pi tiri po tiri. Birne la. Te la arni abang ke? Arni abang ke lapu de. Arni abang ke lake itum mate anam the kedin do abang ke. Me bho dali. Asi bang pi ko. Lasi. Asi anam the kedin abang ke. Ime, te laso along te hala dumdi mate buti piam si kokdong hala abang ke. La mane, kaino ong, aphrang abuti busu si kokdong. Jeep, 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 haji. Kaino ong, electric, bayar ho. Te ime ke hala si am partok abang ke? Am partok abang lake sini tu, hala, kera kangsek abang. Kera kangsek abang, di. Partok mane lake me, la me recho abang. Ke labang harta abang ke? Harta abang. Mane labang harta abang ke pilo, lake, labang ke sotong karpu thipo abang. Anke nangli men abang ke? Kanya. Kanya Chinthong. Hanse Chinthong. Kanya Chinthong. Chinthong. Oh. Te lalo. Te la non ladak karkli abang buphong ko-an lo, non karkli latum ko-an buphong lo, mane. Non abang ke, non abang ke pangbong lo. Pangbong. Oh. Latum jutkok an pu tangte, pijutkok anji pute, ko-an nangpo latum ke? Phak jon phli. Phak jon phli. Lake ke, kepejut lo. Ini ke kuru ke plut-et lo. Kuru ke plut-et lo. Amat hala milik, milik kita nak klempi abang. Kevoi ju. January 1 tarik. Kevoi ju lo. Ini ke, bisa lo. Bisa. Ini ke kuru sar ini, ini tu. Nanglitum lo di. Oh, ta choro nangli men abang ke? Te laso sining recho arnam kethe karkli pen, non mane kopi aphansi karkli nangkok, kopi aphansi kethok nangkok, kopi aphansi laso keklem kedam nangkok laso abang than. Lama, lama, itum ma. Itum ke ako kita itum ke, itum ke Karbi itum ke sining recho. Sining recho thok nangji, vir nangji. Rim thok, ram thok. Athun thok. Lasi itum hongari, sining recho, peng recho di nangkok. Karbi adhorom amen ke Honghari. Honghari. Ta, tanglo choro lo te kurvangthu. Non nanglitum aphan nihang nijang niret mitur kedo-an ason si so Karbi aron barim kekroi arat kedo-an, ove kimi pen chenglok, ove ban, riso serjang saru sarhang phulok phuche kethe keding kedo-an pas tame pini ladak arnam kethe arni kethe kacharkli along nanglitum aphan nangpaklangpon abang ke lahelo klardak pen ilitum kopi aphansi he lamki karkli, kopi aphansi Hemphu kepon, kopi aphansi Mukrang, kopi aphansi Pirasinja, kopi aphansi Langtuk, Phongpi, Birne, kopi aphansi karkli ma sai ilitum aphan nangthanlo. Pen pachini longlo tangte KKCA maiphu dai ilitum along do. La Arnam pharo along pen KKCA maiphu do, alangliphan thihek pen arju ingtung. Te Karbi Kurusar Chingrum Amei maiphu akehai, aphrangsi nangliphan kardom pajirlo, kardom. Te la pini la ilitum karkli kaphijo chojun choku laso abang ahok lo tema. Te non apirthe adang along Karbi kedo-an adim si arkli bomlo, lasi laso karkli aphuthak kachepaklar nangji ba kethek along kopilo nangli ning pen nangli kelangdun abang arong aje me-o pu ma kosonlo? Neli kelangdun ateng ke kalanglo. Ako pen pensi laso ateng vangbomlo. Muthe non kelardun nangji pu abang ke. Arnam karkli ke kalilo tema. Kecho kejun adim abang kachelarji aphan pu pen de kum sarlar tum pen chingvai po. Te kecho kejun adim abang rong isi pen isi mesen adim along le thik si, tu chong adim la lang pine ke kalang kum si kang le de adim along abang. Kejun adim longle thik nangpo. Lapen Rongker adim longle thik nangpo. Labang ke itum government along ke hangdun jat le same si, hemtun kim longpo, kunturi pharla permanent kim longde dia. Lasi semua pen sarlar teman ta ke thanpo. Lasi non ladak ke Nokbari alongri, Kiling Nokbari, lake Kiling ahoi lo, Nokbari lo. Lasi ladak ke habe bangthrok kecho adim, lasi mo pen ta bisa kedar arju habe bangthrok pen. Tame lapu longri krehini, Rongkhang an ke longri krehini ke lapu ta Rongkhang lo. Lasi dak keron ke bak kadokave ta prek avelo la longri krehini angbong ke lason si keron ke bak lo. Lasi pini ladak nangchetong ta, laso longri krehini angbong ke tame la Kiling Nokbari kosonsi ke cheron arokom reni halaso abang ta chinidun. Lasi prek ave la longri krehini abang, apat Chinthong pen Amri abang ke prek asap do, halapu abang ke. Tarlip dun tanglo hop ta. Lasi ako lapuson si pu. Kati phe jolong dunbomji ba pen dun, penamakat jolong si dunbom lang lapuson si neli ta. Sisik lo. Dan tang pen ta itu kachini dolo. Chalo, nanglitum la non la Karbi Kurusar Chingrum Amei pen pine arsikjit kopine kachesik abidi sore lason do ba te nanglitum. Kurusar Chingrum Amei pen ke lapu helo, karkli kaphijo alam kethan tangte kurusar atum abang aphrang. Chunche junje aphrang pensi arkli nangji, lang chinglu-et pen arkli nangpo, lapen ako Risele do nangpo. Ake hako pen dak dolo. Lasi lason thakthak si choche junji ako mo kebo ahin le itum kecho jun abang chojun anang pusi, chipin kaki penar pon. Chok, tangte choro piklo. Nelitum anam pu. Bidisa. Oh, ne arju lap lo. To, bor ya la. Bor, bor, bor. Bong i he, ko bong i he. Bong i. La ko bong. Bang elo. Bang elo di. Ngli, ngli, bang, mami tu. Oh. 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 Tunggu, tunggu ya. Tunggu, tunggu ya, pulang lagi mau. Na, na, pulang pakai na, hai. Wah, ta, puk tu, puk, puk. Kali ya, kami ya, na, na, ibu. Itu ngalah dulu, kan? La ning chibinon hako ahut iphi pu aphan don rap mate itum tirim taram kachingtu phisar phisar aphan kachepame halaso ahut lapu helo angdeng. Kali, nang se mo pura kena lang. Pura se lang. Kita ada itu dalam. Oh. Non se ron lang mati. O Hemphu Arnam, O Hemphi Arnam. O Hemphu Arnam, O Hemphi Arnam. Pirthe sonse thek abang. Mone sonse thek abang. Ai, chibong pini chingdung lam no. Elu pogi dinggi. Erong ke pharang ke hangpo. Non erong ke non pharang ke hangpo. Aphrang ke pon pusi kharnon aphi ke non chiburu dordor. Non dili ta dong purong tangrong angbong sarpi non ke sarpu itang prong. Choklem pen, chodam pen, ning cheparong, ning cheparong. Choklem pen, chodam pen, ning cheparong. Non lake an kehek po lapu na. Nangtum theklonglo. Lasi non Ongsar Christine Teron atum nangdundedet pen chenglok Mandeso Rongphar nangtum nangdundedet tha jo. Jo an lapu na kehek po. Jo. Wow. Non jo. Lake kove kelep nana patang po. Kove bichi kelep lo ya. Jo Mandeso Rongphar nangvangvedet ajoine pen jo kove cholongdetlo. Are hopu abang ke jo salad kabonai loklo. Oh jo. An itum nim ta aphi ong arleng ong nai di. Ching pu jo an hek. Christine Teron, Mandeso Rongphar, Binong Timung nangtum aphan vantetlo ne abang ke. Nangtum vangvedet ajoine pen ladak ok kecho ma kecholo. Cheng. Abang ave ta hek me, alai hek melo ke la ho lang vang ke jo. To, tai thok. Ini wan kaprek ni. Methang Karbi akhei anim aron barim kachinghon amen pen non ilitum chetong sar. Tuan bang pus la menon phai la khapon bomlo. Jo anat jo pi sitame ilitum non kecho yun apor lo, anam ini chepame lo, jo la an akangching sita katu beta. Thirthip pen dak chetong laplo. Rong nerkep arat lapen anparta don rap suri dak chetong do. Oh, chetong, chetong keder lo. Mato kemari. To, kamu nakut. Cedure boto. Kuve kere, tang dulu ma.